Franklin, kon bo bida tabata promé ku bo a yega iglesia? Bon, mi bida tabata destruí den alkohòl, manera mayoria sa aki den, ku prostitushon. Kuantu tempu bo tabata den e visio ei di alkohòl, prostitushon? Mas o ménos 30 aña. 30 aña. Espiritualmente, kon bo tabata sinti den esei? 30 aña, kasi tur dia, den e visio, spiritualmente, kon bo tabata sinti? Bon, malu di mes. Mi tabata den ke men di anochi, bo por drumi bon, mal soñonan, pero kuminsando biniendo iglesia. Pero ok, bo tabata tin mal soñonan. E relashon di bo na bo kas ku bo hendenan, kon e tabata ta? Esei bon, mi tabata den bisio di alkohòl, anto nan tabata gusta, no. Men, tabata tin, dor di esei tabata tin problema, no? Sí, anto bon, di mes anochi bo ta soño bo tin problema, no. Ok, asina bo a yega iglesia, bo a kuminsá partisipá di e reunion di djabièrnè tur siman i awe kon bo kon bo ta? Wèl, awe un kambio total. Spiritualmente mi ta hopi fuerte, ta p'esei mi ta sigui bon hasi mi ayunonan i pasobra mi ta hasi orashon pa pidi Dios pa mi bira ahun spiritualmente mas fuerte. I awe bo ta felis, bo tin pas, trankilidat. Awe mi tin tur rekonai danki na Dios. I na bo fe tambe. Duna boso aplauso fuerte pa Hesus.